Sgiliau rheoli amser. Sgiliau rheoli amser yw'r sgiliau sy'n dy helpu i drefnu dy amser yn effeithiol ac i fod yn fwy cynhyrchiol. Dyma 5 tip i ddatblygu dy sgiliau rheoli amser. Tip 1. Rhestra popeth sydd angen gwneud. Gwna'n siwr i nodi dyddiadau cae gwaith ysgol a noda os bod shifft gwaith gyda thi, gan wneud nodyn o faint o amser y bydd pob tasg yn ei cymryd i'w gyflawni. Tip 2. Ffeindia'r dull yr wyt yn hoffi orau o drefnu ac ychwanega restr o dyflaenoriaethau ynddo. Sicrha dy fod yn rhoi amser i dy hun i gymdeithasu, ond gwna'n siŵr dy fod yn cael digon o gwsg hefyd. Tip 3. Mae ymchwilio, cynllunio a meddwl am dy waith cwrs neu adolygu arholiad yn hanfodol ar gyfer rheoli amser da. Un ffordd o gynllunio'n effeithiol yw gwneud rhestr o popeth rwy damau ddarganfod. Tip 4. Gweithio drwy'r tasgau pwysicaf yn gyntaf. Gall hyn sicrhau dy fod yn rheoli dy amser yn gywir ac yn rhoi digon o amser i gwblhau'r tasgau mwyaf pwysig erbyn amser ac o safon uchel. Tip 5. Mae'n bwysig i gymryd saib. Wrth orffwys, mae dy ymennydd yn cael amser i dy wely ac yn helpu i ffocysu'n well. Ceisia orffwys am 10 munud drwy wneud paned o de neu unrhyw beth sydd yn dy helpu i ymlacio. Am gymorth pellach, cysyllta â ni post@profi.cymru @cynllun profi. Diolch am wylio.